Асыр информационный берені көрегот бұчаска. Бүңгіттен бүліс үнін ұлыстырғар түрген интернет сетіме қолпынуға. Ән сұлыс күн бейге кампания бұд саңа сылты мүсі бір сәргеқ бірайегі күйоқ экраны тахарыға. Жоқызғайға саға түрі тоғынан үттіға федерация көбігар көріқтахи сағаланна. Бүгінгіттен бүліс үнін ұлыстарғар түрген интернет сетіме қолбонна. Білет үгені видеоконференция бәс нөңі республика бағалығар еді. Аптывалық нөңі сетімнер тірәхін нүрбаға бүліге, оны өхә бүліге бір кәміне барда, санаттаққа бүлі бөлі құлыстарға волоконна аптическа сетімне ан бастықынан сұнтар лұғы қолбомыда. Мирней сунтар нюрба юхебилю билю хайсханан сетеми Ростелеком компания агысы егер тутан үлага келдерде. Этике мустата опсай 600 бехен километрден тахса хуннах утахтардылына. Механа барты хүддәх буту билинге мен адала тоге тахана канны пагарар бизнес та хайдытыгар Джон Херге долоор бу билин Түркен интернет хайдах танатын олох ипде биле. Олеген бу улустарга килдик Түркен интернет келбите отон уже бүгүн көстөнөр эти бүгүн истеби көкөтүп МТС уже хеттен хелекке 4G линиялар келдерде халгы дүсөтүлөр баланна IT центрдер араланар элдер эти билин урба кепсети бара турар ходрока менен билүүгү хаблуга дарылыктар жаһандык вот икидик Түркен интернет келдеген анто билинге эти кеме көндүрүнөн бу район валовый региональный продуктата без бірген көрдік ұлатыр. Олеген бұл кәкелер ұйдарға, бұл бігеге ету ұлыстарға бәрт түргенне көтін хайды күйіре демет әріне біл. Бүрін көміз қостынар сірігер байытар фабриканы тұтуықтыра. Брайек Росета ғударыстығыны сүрін экспертизаттан сөбіләне ұлла. Тұту кебәй ұлғығар бар вертикалінай хая байытар тәрілті базы тұрытылдыға. Манна сылғы 110 тұғынчы тонны руданы орын тарықтыра, брайек бұғытының промышленный блахаққаға фабрика сүрін корпуға, приемнур бункер, үлтүрітер, сағылыр сір, лаборатория ұнтондатын әбиек бар болуға. Жүкузгай корот суыта әймекі әнулуғы көрттіре бүт. Отут әтті хаста Ахмарат Петрову күлін тұтар 9 күнігер суыт болуыр дере көңілін бұғарға мерелінна. Кене кен корот Дежнеев ұлы сатыгар тұрармаға ғыны сәбіленіле қалағыңы бұрыдынар. Санаттаққа бұғылан 99 күнігер болбута, бұрыдан атшы саңан ұтан үліхеттері күттан, қасаттан 4-ден сәтті түхінші сол көбайыл бұд. Саңы анан оңысты бұд. Қалабыт қатшытынан Новосибирскайға көтер билет атылас бұд. Бұ кеге ұрут университетка преподавателінің үлілебіт, ұтшат политикатың тұйгыны болыра білдер. Пенсия тақсар сағы үрдеттер тұғынан соқуыңа ұғық құтылықты ақтыра қабылды ұқты ақтырден. Сақысырнағы профсоюстар федерациялара лебаттағын қомен сағалады. Мұны қабанына құләне олыңы бастықы күнігерделетір еқтірі. Мұныға Россия Иделя Қолбұғығын федерацияда ме пенсия тақсар сағы үрдеттері ұтарарын құтығы регионлар ұратылара тұрыс ұсулобияға ұлыр-ұлыра ұчуаттамынтаған бәлейтерден мәктеледі. Федерация пресс ұлыспата хетіндерінен сүрін түріет құтығы сірге инфраструктура сол есмөлтіғы нәхіленяқ санағаяға онына ұлыра ұсулобияға таныға болыр. Әскөтін пенсия сағын үрдетті тұғынан сақуан бұ регионлары қарайдағына нәхіленя көхуді өссі ұлатыр сібікіләқтен тұғығылан әтілдір. Нюрба көрі тегер түйет автобус, әтенне бәк жәлі микрорайонға нюрбачан нәхілегер, онна ұрақсыттар марқан әр нәхілегтері тағарады. Білеген қорула нәхілегеттен ан бастықы рейсевей сұрығы ғолуына. Нюрбатағы транспорт тәрілтетін опыттақ соппара Фанасий Яковлев бүгін хассырды нюрба ұлғын бір саамы ұрақсыттар нәхілегеттен қорулаттан бастықы рейс оңырды. Әрде үлі бұд біреметігер Мартон қорулаға тиен хассырды алтан арчасқа жону тиенен нюрба ғоробына иккен арчас айыннан 9 часқа тенге тиен келі. Бастадан тұран хуол оңыр бұд отырға мақтанға мәті, олығы шөй бұл бұд бірәктәрін, оның үшіл ғайдарын болық жабады, әппекілі асығырды қол қуағады. Білігіні олығы шөй бұд. Келінге мегедік оңыр тұралары болты болар ден. Онтың ғыры өтін де тәкқа қасырда алттан арға ғындар қорылатты қоңдамын. Бәм болдана марға олар обын. Испытуға автобу мен өнінді тұрар. Еті оңдалар оңырын марға оңырда нехелектері керектілі бітті. Құрылаттын рейсі бәй автобус сұрытын тұғынан олықты ақтар өресті біттер. Құрыққы сұлларға суыл есмәлті ғардағына нүрбаға керен тақсар олақан ұстықтардаға тәделілер. Аңырды спрайестері тұйыншек кемеғәк әбіт. Отын автобусқа бүгін үсмәғәк бейхон төлән кәл біттер, сұлағастық, сымнағастық айынаты біткен, өрі үлі ақтар.
Курулаттан урут холбут куханер дагана жерей бөгөнен аянырет бит. Онтон бу йылгыттан ите холбутун же улук күскө турунан оңороннор холбут улук тобуста, даже бу рейсевей автобус бүгүн бастык хырытынан келен хер бититтен наа беребит. Улуглар тайды бара турар ден. Бүгүн боллагана чокурулаттан онча болан аяннан хебит кыргылок путиңин нахбит асыр далтаңар гаробна спортзалга автобус бут келбит бит улук кетеген турар. Сыпсылаганан илгиер сымна сол бокто хакалы багы хаяга сырга догуллах шүй байтаяннан тиен келди бит нурбага Курулаттын айынан келбит жан үле чаа сагаланыктан юрба куракка тигистилер. Онон ан автобус 5 час көтөттөрү хорлага барар дери күн устата туханнак сиздергер сылжан үгүсү тиектере. Эни көттүгөр бир эс чакчына адалаган бигергеттеген автобус неделага кете сылжара буланынар. Күннен Тонова Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Саха телевидениете, Нюрба. Владивосток Мариинский театр Приморской санатыгар бүгүн бүтүн Россиядагы театралдык марафондор ер сер тумытылар. Мана Саха Республикатын сударыстыбына сүбэхите Андрей Борисов алаячылах официальный бөлөккөттөр жөрө терехин Олунко театрын алгыгынан сагланы. Отон марафонга Россия сүйчөкө театры олыгер Саха сереттен нучча драматический театр кыттар. Тустах терехин бу сыл сетине ыйгар дери. Россия бары агымын 5 регионун кабанытылы марафон сетине 15 күнүгер Калининград коракка түмүктөнө. Отон Ла Травиата ден Анды Дугабиллер опера. Сурна Моллан атынан опера оны балет театрга турда. Патша айден атынан Россияга биллер операны толырууга анан менен Италия дирижера кеңлик биллер оперный маэстро Алессандро Бичи келле. Кинилер көмөлөрүнөн артисттер операга Италия вокалын сүрүн кистелеңнерин арияларгар тирех болла. Травиата оперный спектакльга ан бастыкытын бирдүт лахпыт Феодосия Шахурдина клавной партияны толырды. Верди хайдах сурубутунан, верди хайдах орбутунан, хайдах кенебагарбутунан бичи улели хилдер. Онан бихи хорум оғылыра, солистар, оркестер, бихи наа веребит бу улу хампахытар улетин келен бейтин үтчата, бейтин нурутуттан келен дирижер келен улейре бияка бихи театр бітер мин санавар улық улахан чес. Эн сулускун беге кампания бут саңа салтанысы бир сергех бараеген көх экранында тарыга. Сахалы бага ыры телевизионный интерактивный конкурсы бу сырыга агам састах ытык көлөн агананна. Онон көрүү түгүлгага бехентен үһе састах жон кыттыга. Конкурс үстү мәгънен тәрәлләр ул ню кулын тутар идәргә чор коластах агам састах жон бу эфиргә сүмерде хәнгә кыттыга киннәрдән бастыңнар түмүктүр көрүгә кирәктәр. Кыйлактары анал жүлдүр сүбәйтене көрәчүләр баһарыктыра эн сулускун бараеге үгүс көрәчүнем номер кәргә әтә. Телефон Нунан электронный почтанын кайыя 200-дан такса саяпка келди. Бу күнәк барды прямой эфирден ытылдылар. Бастан кастинга келен барандар кинилер халгы полуфиналга ахыктырын хөп, эбетер жюри талбатагына кастингнан бүтәлләр. Каз бирди кыттачы номерын жюрилар баарыктара. Онуттан бәйлерин әт коластарынан ылылар. Фонограммалах болықтарына минус фонограмма болуын хөп, плюс болуын хөп, дойынген айталдарыны плюс қайдақты болпад, үрі күрағылыға жа. Онуттан баянын ылықтарын хөп, әбәбетер кемері скрипкалақпын, скрипканан доғылытықпын хөп көделілер, ондыға мия көңілләнер, әбәбетер акапеліні бәйлері ылықтарын хөп. Жукускайга киргени тага сөтө бүгүн күнүс 3 частан сагаланар. Быйыл көк конууга водоканалга уна жадай бөхөлү көрсөтүүлөр сердеритеридилер. Ойбоңго дери төлөбүрдөк автобустар сырыылар олоктонууга. Отон эхиленияга анан көк конууга 5 балакка турда масыына батар сере белемненне. Кутолох ок болууну 600 кихи качыйга тирахине барыта сүрбө тыгынча кереңе кихи кыттар көтүлөр. Республика өрнөн маннык 4-2 серге сөтүө терилинеген белетилер. Бүгүн Красноярскайга Дмитрий Миндиашвили атынан тусту академиятын биригер көңүл тустуга бүтүн Россиядагы турнирге эржон көрөстөрү сагаланар. Багаһа багыстор барты 369 кеге серебейдегине астылар. Бу түгүлгага Иван Иригин керегер нуруттар рекордларына турнирге путёвкалар анынолор. Онун күрөктеги беттин ахнах болору көтүлдүлөр. Отон саха сериттен көбүргө сүрбө 5 тустук капсыга. Жокускайга саха төрүт огунан ытыга Федерация Кубагар күрөктеги сагаланна кийин кураттан уна 14 улустан барты 19 спортсмен күрөктегер. Огунан ытаатчылар бирдилен уна 2 эркихи 2 жактар составта командадан кытталылар. Жакталлар сүрбө, эржон сүрбө 5 метр арака турурулубут. Кобах, кус уна
тең сыллары дықтыра. Күріқтәхі 2 күн ұстатамадыңға болар, бүгінгі күн түмігінен бастың көдірілі ақ ағыз әркеге онына ағыз жақтар, хасын бастығы местеналарығын керсе ақтыра. Мәліғаны таққа саға төрі тоғынан ұттыға федерация кубағар күріқтәхі бұйыл ан бастығытын ұтылар. Федерация саңа әдер, бұлырын сақтарылы бі Онатан атак бу сақа оғынан ұты күреға байынай бәліға ден ұпражнене бұл манчары күреғар бігергенен бұл бігергенмет күрек болыр. Сақа оғынан ұты ұратыта ден бұл тоқ болыр. Сақалы таңастағы бұл ұқтақ спортсмен, толыру сақалы таңастағы бұл ұқтақ, онатан оғы, оның оғы әме сақалы бұл спортивнай ұқтатын ұратыта ден, ұтыта ұратыта ден оңдық. Чепчек атлетикаға республика күхіңі чемпионатығар ұлыстарттан, оны қоратарттан барыта 32 хаманда 205-ші бұхи керен кітінна. Триумф кене бол бұд күріқтәхіне коллегам Бағалай Пасельскай кітен көрді. Чепчек атлетика көріңдерігер аспетсіллақы Россия мастерын норматын толыр бұдтарға дастабырынелар онына белелі.